Tshifhinga ndi awara ya vhuṱanu kwa tevhela mafhungo kha Belrand News vha tshi khou avhalelwa nga Mulalo Muvhango Mathoma vha thetsheleseni matsheloni. Mutambi wa matangwa Khumudzo Christopher uri o vhaiswa nga lufu lwa mutambi wa matangwa a ḓivheaho Vho Darlington Michaels. Vhathu vhanzhi vho vha ḓivha sa Papa G kha ḽitangwa ḽa thelevishini ḽa Isidingo. Papa G vho lovhela vhuongeloni ha Chris Hani Baragwanath Soweto nga Ḽavhuṱanu nga madekwana. Vhaṱaleli vha iḽo ḽitangwa ḽa thelevishini Isidingo vho vha vha tshi vha funela u amba nga luambo lwa Tsotsitaal, vho ambara zwiambaro zwa mivhala minzhi khathihi na rinngi dza misuku. Christopher uri o pfa o lwisea u ḓiwana a tshi khou shuma na Vho Papa G. O ri a tshi khou ṱalutshedza a ṱalutshedza zwi tevhelaho. Had the privilege and honor to walk the arts and entertainment path with him. Indeed, Brad Darlington was a living legend that us upcoming artists had the privilege to work with. I knew him as my beloved colleague on Isidingo for many, many years. I shared the set with him. I traveled with him on work road trips. So I knew the professional side of him on set, and I also knew Brad Darlington, who was just a laid-back, chilled guy. So I know that very soft side of him. He really cared about upcoming young artists. Mulangavunḓu ḽa Gauteng Vho Panyaza Lesufi vha ri vha khou ṱanganedza zwavhuḓi tsasaladzo dzo itelwa ḽioro ḽavho ḽa African National Congress nga vha dzangano ḽa SACP. Vho amba izwi zwi tshi tevhela zwe muṅwaleli wa SACP Vho Solly Mapaila vha pfala vha khou sasaladza tshumisano ya ḽioro ḽa African National Congress na ḽioro ḽa Democratic Alliance kha muvhuso wa vhuthihi ha lushaka. Nyambo ya Vho Mapaila yo vha yo sinyusa na muṅwaleli muhulwane wa lushaka wa ḽioro ḽa ANC Vho Fikile Mbalula vhe vha ḓo fhedza vho fhindula murahu. Vho Lesufi vho vha vha khou amba thungo ha muṱangano wa ḽihoro Boksburg mafheloni a vhege. Vho ri vha tshi khou ṱalutshedza vha ṱalutshedza zwi tevhelaho. In the discussion and the issues that are deposited by the SACP, or where we are and where we want to, it's something that I personally welcome, because you can't ban debates, you can't ban discussions, because we exist purely on the basis of battle of ideas. So if you think your idea is superior, present it on the table, allow it to be tested, to be contested, but furthermore, allow others also to deposit their ideas, and in that melting pot, develop strategies. Hence, we are doing this. It's a melting pot where we are putting all our ideas. Vha shango ḽa Venezuela vho fara vhadzulapo vha ḽa Amerika vhararu hu tshi katelwa muraḓo wa mmbi. Vho farwa zwi tshi tevhela zwine vha khou humbulela uri vha khou shumisana u ṱoḓa u wisa muvhuso wa phuresidennde wa Venezuela Vho Nicolas Maduro. Vha ofisi ya phuresidennde vha ri tshanḓa tsha phuresidennde Vho Paul Mashatile vha khou vuwa zwavhuḓi zwi tshi tevhela zwe vha wa muvhunduni wa Nwamitwa tsini na Tzaneen vunḓuni ḽa Limpopo mafheloni a vhege. Vho Mashatile vho wa vha tshi khou amba na vhadzulapo kha mushumo wa u dzhiela nṱha ḓuvha ḽa Nwamitwa Day ḽa u humbula u vhewa khosikadzi Vho Philia Nwamitwa sa khosi ya vhuvhili ya lushaka lwa Vhaloi. Vha ofisi ya phuresidennde vha ri Vho Mashatile vho wa zwo vhangwa nga mufhiso we a vha wo kalula kha uho vhupo. Zwo ralo Vho Mashatile vho wana thuso ya mutakalo. Vha khamphani ya Old Mutual vho thola Vho Clarence Nethengwe sa muofisiri muhulwane wa bannga ntswa ya iyo khamphani. Vha Old Mutual vha ri Vho Nethengwe vha ḓo dzhia tshiimo itsho nga ḽa u thoma ḽa ṅwedzi wa Lara ṋaṅwaha. Vho Nethengwe vha na miṅwaha ya 50 vha tshi khou shuma kha zwiimo zwo fhambananaho kha khamphani ya Old Mutual. A guma nga u rali mafhungo ende vhana vha farela hone ri tshi dovha hafhu ra lavhelesa fhungo ḽihulwane. Mutambi wa matangwa Khomotso Christopher uri o vhaiswa nga lufu lwa mutambi wa matangwa thelevishini ya ḓivheaho Vho Darlington Michaels. Maṅwe mafhungo ndi a matshelo nga matsheloni nga awara ya 5. Ndaa. Belran Brands Fast Foods vhengele ḽavho ḽo vha farelaho zwiḽiwa zwa maimo nahone zwa u ḓifhelela. A vha ḓi vha fhenye nḓala nga u ḓiwanela zwiḽiwa nga mutengo wa fhasisa. Plate ya ṋama ya kholomo ndi 40 randa fhedzi, plate ya magulu nayo ni nga 40 randa fhedzi, ngeno plate ya vorosi na mukokorosi hu 35 randa fhedzi. Ri dovha ra rengisa machips, magwinya, tea na kofi ngeno ri tshi deliver kha vha re Thohoyandou. Vha ri wana Elegant Garage, JJ Motors ya kale tsini na Glass Fit kha ḽa Thohoyandou. Kha vha founele Martha Mulaudzi kana hu ḓivha ene Mulaudzi zwino zwino 071 430 4461 kana 079 223 3240.